Jirpo jirpi kadokave don aphanta pini rani keme akardom nangli pajir-iklo. Neli pini nanglitum aphan Hirjirso ST along 7 December 2015 ahut neli ketok-ikpon ahirjir resangsi nangkaparjupon-ik aphan neli chesik-ikpon. Ahirjir amen Ranam Akengri, tangte non arjupon-iklonang. Ranam Akengri, la pini klirme arni. Lisumsi do-an so Karbi, sintumir ipu pensi chordomlo ning isi. Choklem chodam aloti, amenu pado-iji pusi. Cho-archelo sonsuri, chome rime aphansi kaike sengve kari. Ranam ahirjume dosi, kopai keme pini. Do-anli korte ingjir marli, cherap chetolonglo chadi. Lali kedobom apirbi, lasi Ranam Akengri, la pini klirme arni. Milur methek kai rintisi, bangphu sangmang chemeri, ilamet ichethe pusi. La-an-ikvetlo. Labangso ahirjir jongsi nanglitum karju-ik pen chemesen pulote, like, comment neli pidun pen la neli YouTube channel nang subscribe dun-ikpo pusi ningthiklo. Lasi kadokave aphan sitame dome thakme, kardom.